Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ni bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra ni bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Eko choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eko choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eko choba cholikha. Cholikha, cholikha. Choba cholikha. Cholikha, cholikha. Phan bachakho. Bachakho, bachakho. Bwrwi phan bachakho. Bachakho, bachakho. Sikla phan bachakho. Bachakho, bachakho. Bwrwi phan bachakho. Bachakho, bachakho. Chini manthai Tipraland. Tipraland, Tipraland. Chini manthai Greater Tipraland. Greater Tipraland, Greater Tipraland. Chini manthai Greater Tipraland. Greater Tipraland, Greater Tipraland. Yes, belai no hambai. Chini Tiprasa tai ha dophani bagwi, dophano hamjak tongnai, chini choyawi chubai tongnai chwngno, norokni bisingtwi chwng chubajagwi tongo, chini Kokborok media channel, tai press media, social media, norokno puilano hambai. Chwng thanai 27 tarikni simi chwng ongkhorjak, Delhi o chini Greater Tipraland no chwng sanwi, chwng ah jaga sitting demonstration khainai. Chwng already tabuk phai sokphaijak, already Kanpur gana o. Chwng around 1700 ni upor borok phaijak o jaga o. Chini kebengmung to kuno kwrwi, kebengmung to chwng saimano, kwbangma borok phaikha hwnkhe, bishes khainai ekta bugi rogo problem mano, tamni hwnmale khi swtwinani abo chwng line romlaimani abo kisa problem mano. Hwnkhe kuno somoyo borok train kaya rok, borok bo phaikha na. Khaimano borok bo, saimano train bai khe abo use khaiya nang, abo hai bai khe train bai khe samung khaiya borok saimano baksa saimaya. Hwnkhe kebo twi rok kom thangkha, omo hai rok lama rogo hwnkhe chwng lama lama chwng bathagwi station wise chwng twi darwi tubuo, hwnkhe chini je pantry tongmani abono clean khainai, khi nok swtwino biyang poriskar khainai, tongma chamani biyang poriskar khainai chwng omo hai khe khai twi phaio. Sudu chini ekmatro chini train ekmatro ei busy jaga o, moto busy route le yang tong khe busy route o kisa somoi somoi chini aboni bagwi crossing rwnani bagwi kisa late wngo. Phainairokni bisingo je pura 13ta dabbani bisingo kebo sak hamya wngnairok to tong bahai information to? Sak hamya to tau sak poyonto chwng bai sak hamya kuno nukya kho kintu. Phiya ba kebo wak mangso chakha ba tok bahan chakha hwnkhe okhlai chanai bo tongo. Abo hai kisuta vomiting wngkha, ba over bisi chai khib khna, ba kom chakha kebo twi nwngya rok tongkhana, khe abo kisa gas rok problem mano, ba kwbamani masa masa kwba khna, begar rok wngwi bohok rok. Aboni bisingo norokni phaising tei medical team rok bahai report? Chwng sinoro chwng already tabuk medical chwng oro doctor tubui phaiya, chwng medical team hwnwi maya bono, chwng first aid hwno. First aid sinoro chwng medicine already chwng collection khai tongo. Hwnkhe chwng Delhi sogwina to chwng tai bisi kwrwi kha. Chwng Delhi sogwi paibo chwng ah jaga ek dui din phan tongthung. Chini medical team tongnai jeta first aid, bishes khainai bohok samani, bohok deramani, bokhorok samani, kwbamani amtwi bithi rok chwng arrange khai tongo. Okay, okay. Stop khai di. Belai hambai. Chwng saimankha ba nukkhana norokbo, chwng thangnai 27 tarik simi lama laimani chini Tripura ni simi. Tabuk jora twi chwng Delhi kasa kasi sopaijak. Haiphano chini president, YTF ni president, bini sak sisa hamyani bagwi bo tini chwng bai baksa phaimaliya. Haiphano bo tini o khnakha bo Delhi o phai sokphaijak, bo kubun lama twi khe bo thangwi sogwikha. Hwnkhe abo hai kheno ah jaga o kwbangma chini jara youths rok, bishes khlainai 27 tarikh o jara chwng bai baksa phaimaliya. Borok bo tini ano onek jon phone khaikha kwbangma borok rok je chwng Delhi o sak bai communication khainai hinwi. Abo hai kheno ang chini je Delhi unit ni president, chini YTF ni James Debbarma, ang bini contact number rok rwui rwbaikha je phai sokphaijak rokno. Hwnkhe abo hai kheno ah jaga o chini Ambedkar kaisa aro hostel tongo. Hwnkhe ah jaga o chini thutai rok bebakno arrangement wngjak. Chamung rok bo chwng ah jaga o thangwi kheno chwng ah jaga o chai manlainai. Chini overall chini management ba chini arrangement abo belai kheno kaham kheno ah jaga khlaijak tongo. Aboni bagwi kunu uanna kwrwi. Tamkha ba chwng obono chwng sana muchungo chini jara bises khlainai je thaising swngmani chini YTF rokno bises khlai priority rwjakmani a kok hwnkhe abo haino je bubagra bo abono naio je chwng jara young blood bises khlainai chwng jara sikla boyos ni borok rok chini je young blood bai chwng Delhi o jodi no khorang tisakha hwnkhe chini biswas, bubagrani biswas je chini Greater Tipraland je chwng nangwi tongmani, je chwng sanwi tongmani abo Delhi ni sorkar, chini Narendra Modi, Amit Shah abo ma khnanai, abo hai kaisa bini biswas tongo, aboni bagwi YTF rokno belai khe bo priority rwmani abo hai khe chwng nukjago. Even abo hai kheno chwng bubagrani je asano, abo hai kheno chwng chini samung bai, chini khorang tisama bai, chwng Delhi o, chwng Tripura simi ya, chwng tabuk lama o bo amo hai kheno chwng jotono khatung khajaklai chini bubagrani khorangno, bini je bubagrani mungno chwng long live khlai chwng jotono chiriklai thansa khlai chwng phailai tonglaio. Tei Delhi thangwi bo chwng abo hai kheno chwng khlai phunuknai.